Järveküla kooli raamatukogus esimest aastat tööl. Meil on uus raamatukogu, ma olen siin üksinda ja ma kellegi teise peale iseenda loota ei saa. See tähendab seda, et kõik tööd tuleb mul endal ära teha. Ja minu päevad näevadki praegult enamasti niimoodi välja, et kui ma hommikul tulen, siis ma tean, et mul on palju uusi ja värskeid raamatuid, mida ma pean arvele võtma, mida ma pean töötlema. Ja samal ajal on ka minu kohustus lapsi teenindada siin. Ja enamasti ma päeva niimoodi jagangi ära, et tunni ajal on raamatukogus rahulik, laenutusi ei ole, siis ma teen sellist tööd, mis vajab arvutis süvenemist, ka raamatute arvele võtmist. Ja vahetundide ajal ma siis olen õpilaste päralt, siis ma teenindan neid, aitan neil leida raamatuid. Teiselt ma teen oma töödes päevaplaani ja ma teen ka mõttes või panen kirja nädalaplaani. Ja tegelikult, kuivõrd minu töös on tähtsad projektid, mingi tööle peab mingiseks valmis olema, et siis mul on olemas ka kuuplaan, et umbes, et mis kuus mingite asjadega ma pean kindlasti tegelema. Ja ma üritan jälgida seda, et mingitel päevadel ma tegelen puhtalt lepingute asjaajamisega ja mingid päevad ma jätangi sisuliseks tööks, kui ma väga kirju ei taha saata, et need kuidagi kipuvad seda päeva ära hakkima. Et see aitab natukene paremini mul töid jälgida.